Суьйре массеран. Цхьа группаш создать йина, цхьа къонахой бу, группаш чохь йоӀарий аккаунташ блокировать деш, тӀуьскаш бан безий, церан валда ваций, цӀахь боьрша стаг ваций бохуш, массеран аккаунташ заблокировать деш. Валда воцчунна хуур ду шуна шу цӀа дагӀахь. Тхо мечканаш санна лелаш ду бах, тхо мечканаш ду дац шуна хуур ду шуна. Сий лардан, нохчийн къоман сий лардан арадевлла ду шаьш боху, аш шу цхьа а сий лардан арадевлла дац шу. Тахана тхо сий дойуш лелаш делахь, шу санна дӀа а дахана цхьана заграницехь дойда дахана эцна Ӏаш хир дара цигахь видеош йохуш. Тхо тхайн цӀахь ду, тхо тхайн махкахь ду. Оха тхайн вежарий сий дойур дац шуна. Валда волуш шорта зуда бераш ду шуна тахана. Ду дац шу цӀа даьхкича шуна хуур а ду. Аш ма атта валда ваций, чохь боьрша стаг ваций. Тахана тхоьгара дала ца дезарг ца далийта, тхуна дола деш, тхуна тӀехӀоьттина лаьцна, и Рамзан Ахматович ву, Адам Демирханов ву, Лорд ву. Царел совбаьккхина къамел деш верг вац, цаьрга ладогӀа абсолютно интерес яц шуна. Цара боху тхоьга Инстаграм удалить йо, цхьа а проблема йоцуш йийр ю шуна. Тхан сий деш, тхо действительно тхан бусалба вежарий шу далахьара, аш группаш йина цу чу ховшийна тхуна боьха мел йиш юьйцур яцара. Дала ийман чу Дала дойла шу, везан Дела. Шу видеош йохуш, шу цу чу вахойшна, шу ларда бӀаьргаш хьа а диллина, къамел далуш дац, шу цхьаъ бӀагӀар хьаьжна ву, важа эцӀагӀар хьаьжна ву. Тхо сийсаз дохуш шу ду-кх, например. Ну, аш сийсаз дехча, тхо сийсаз ца долу шуна, аш бехча, тхо бех ца лу шуна. Дуккха оьзда йоӀарий бу шуна. И тахана шайгара шайн цхьаъ даьлла аьлла хетий, хьажа йиша хьоьгара хӀара даьлла, аш аьлча кхетар йоцуш цхьа а йоӀ яц шуна. Тахана шу тахана дӀа а дахана вахьа хойшина, аш шу цигара хьадекхарх суна гӀуллакх ца хуьлу. Ткъа действительно, тхан сий лардан, тхуна дола дан, тхан цхьаъ волуш ма ву и Рамзан ву. Шу мича гӀерташ ду ца хаьа суна. Шу, наоборот, тхуна тӀехь боьха мел еш юьйцуш арадевлла лелаш ду. Цунах гӀуллакх хир дац. Шу Делах кхоьруш нах дац. Далахьара, шуна тӀехӀиттинчара шу поддерживать дийр дацара, аша ца юьйцуш хӀума яц тхуна оцу чохь. Тхо мечканаш ду дац хуур ду шуна шу цӀа дагӀахь. Тхо боьха лелаш ду дац. Тхо кхузахь боьха лелийча ма дац. Тхо мечканаш санна лелийча ма дац кхузахь. Тхо до того чӀогӀа цхьа хӀума оьшуш доцуш Рамзанца. Цунна ца хаьа, хаза ненан санна чӀогӀа дола деш, тхан сий деш, лелош ма ду тхо. Иштта оха а ду цуьнан сий, Дала мукъалахь. Цо боху оха Инстаграм йоккхур ю, дӀа сурташ дӀадохур ду. Но цул тӀехбовлуш бац, цаьрга сан абсолютно ала ма дац. Шу Дала аьтто бойла, везан Дела. Шу арабаьккхина некъ шуна нийса хетий? Давайте, продолжайте. А дика йолу шу. Ну, валда вац бохучаьрга. Валда ю бу шуна. Шу цӀа даьхкича шуна хуур ду шуна буй. Тхо тхайн махкахь ду-кх, хӀумма дац. Шу, походу, цӀа дахка йиш йолуш санна, агӀор цхьа нервничать деш долчух тера ду шу. Дала собар лойла шуна, везан Дела.